Cuaca ekstrim mulai dari hujan deras hingga disertai angin kencang maulah sejumlah pohon-pohon tumbang di Banjarmasin. Nang kaya terjadi baru-baru ini, pohon tumbang nang hingga menimbulkan korban jiwa. Maka pemerintah kota pun akan bertanggung jawab memberikan asuransi pada warga nang tertimpa musibah pohon rabah tersebut. Cuaca ekstrim mulai dari hujan deras hingga disertai angin kencang maulah sejumlah pohon-pohon tumbang di Banjarmasin. Insiden pohon tumbang nang terjadi belakangan ini tentunya menjadi kekhawatiran warga. Nang kaya terjadi baru-baru ini, pohon tumbang di beberapa wilayah di Banjarmasin kada hanya berdampak kerusakan pada permukiman, namun hingga menimbulkan korban jiwa. Supaya kada membuat khawatir warga dengan keberadaan pohon yang tersebar di lima kecamatan di Banjarmasin ini, maka pemerintah kota akan bertanggung jawab dengan memberikan asuransi pada warga yang tertimpa musibah atau terkena pohon rabah tersebut. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Alip Yos Pahlob, wayah takuni Prima TV tengah hari Rabu 3 Mei 2023. Menurut Alip Yos Pahlob, pemberian bantuan asuransi ini sebagai bentuk memberikan perlindungan wan membantu warga wayah terkena musibah. Bantuan asuransi ini wacananya mulai diberlakukan pada Desember 2023 melalui anggaran di APBD perubahan. Alip Yos Pahlob menegaskan, penerimaan bantuan asuransi harus memenuhi klasifikasi nang jelas, yaitu dengan memeriksa terlebih dahulu pohon nang rabah tersebut milik pemerintah kota atau pohon liar, karena nang berhak nantinya mendapatkan asuransi hanyalah korban nang tertimpa pohon tumbang milik pemerintah kota Banjarmasin. Korban tertimpa pohon misalnya, tertimpa pohon tapi yang milik Pemko. Yang milik Pemko bukan milik masyarakat, itu rencana kami di tahun, karena pertanggungjawaban itu kan per tahun per tahun, jadi kami nanti akan lakukan tahun berjalan. Jadi mudah-mudahan di perubahan kami bisa asuransikan perubahan nanti tahun berjalan sampai di tahun misalnya ini 2023 sampai 2024, karena kalau per tahun kami sulit pertanggungjawabkannya, karena kan jika terjadi kejadian di Januari, Februari kami tidak bisa mengklaim kan, biasanya itu karena belum bisa kami melakukan pembayaran. Jadi kami berusaha nanti mudah-mudahan sebelum Desember itu sudah ada kontrak dengan pihak asuransi, dan mudah-mudahan nanti sudah penawaran mereka, kami minta untuk penawaran-penawarannya bagaimana kerjasamanya. Insya Allah nanti korban yang tertimpa pohon, bukan pohonnya yang, korban yang tertimpa pohon akan dibantu. Beberapa hari lalu, angin kencang wan hujan deras di Banjarmasin telah mengakibatkan pohon tumbang hingga menewaskan saseorang pengguna jalan serta merobohkan rumah warga.